KKSA Langmepi havar amei atum pen KKSA Tiripi along klembangphu bangpi atum aphan karchopon. Jilangso Barika Teron arong along Jal Jeevan Mission Scheme anong-e EM Madhuram Lekthe arideng pen long-e kesompon. Assam Mala scheme pen kasalampon atovar along longle kedunvek atum compensation kelongdundedet pu alam aputhak pen mondol atum puthot kahumri damthu. Komaji pathu aklam along kechengsi Summer Football Tournament angdung kiti kepathu mesen pen pachunpon. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Karbi aron barim chokthi chophijo anim rokom kerim atum se karkli asi do-an semi kerim pen kebivet kepangchoponthuji lapen non ove kimi atum aphan lahai se karkli aputhak semi kachethan chimumpon akenangsot pu mathaponsi KKSA pu mahang pathekponlo. Lapen KKSA atum pen semi asai semi chekremponbomlo. Lapusonsi KKSA ta Nijang Karbi Anglong Langhempi havar amei sengdamdet pen Nijang Karbi Anglong anat semi KKSA semi ining dangbomtanglo. KKSA Tiripi atum keklem kedam kemesen thekponlongsi Jakhong niphai 23 arni KKSA Langhempi havar amei atum pen KKSA Tiripi asai hem an nanghumrisi KKSA Tiripi bidisar Jit Kumar Rongpi, KKSA konchunbang Wilson Tisso, sai hem chunbang Ritap Hanse lapen dihin chunbangpi Semli Teronpi atum aphan karchopon. KKSA Tiripi atum pen kedamtang Aru niphai 7 arni KKSA Langhempi havar amei nangkeseng apot KKSA Langhempi havar amei atum pen semi ning karong ning kangsam kedo ajoksi Jakhong niphai 23 arni abangke KKSA Tiripi asai hem an nangchihumrisi KKSA Tiripi along klembangphu bangpi atum semi karcho pedoponlo. Nijang Karbi Anglong Langmepi havar Karbi Kurusar Chingrum Amei Langmepi havar ahin pen kedamtang Aru achiklo niphai 7 arni nelitum havar amei sengsi Ratpi Amei padoponlo. Halabangso arni pen pini anta nelitum asong angbong anta nelitum Tiripi Amei along nelitum nangchihumri thekthepinlang. Laso apotsi nelitum laso Tiripi Amei te asai hem along Tiripi chari bangphu bangpi atum pen ning karong ning kangsam kachipi mate alangtum nelitum along Karbi Kurusar Chingrum Amei KKSA havar amei nangkeseng apot ning sampik lapen hadak nelitum Nijang Karbi Anglong along sitame nelitum un-an abangke nelitum Nijang Karbi Anglong along tame KKSA alangsi pangtangponthuji aphan lapen havar amei kesengponthuji aphan semi bor-iponbompo pusi KKSA Langhempi havar amei bidisar Harsing Bey pen pachinipon. Havar amei aphuthak nelitum Aru amei sitame nelitum kesengponji aphan ning hang lapen pangdangponji aphan nelitum chesik do. Lasi laso along bidi sore pen chenglok angton kadokave keklem kedam nangji amuton amuto heihui sitame nelitum la dak so Tiripi Amei along meiphu pen chenglok chunbang la-an parata nelitum aphan suri suri abidi keme suri keme arnam arni ahai ahirjume ahaijume nangkehangpi thek lapen kam angdeng an sitame nangpechun thek bidi suri nangkepi bidisar alangliphan sitame Jit Kumar Rongpi alangliphan sitame nelitum ning sampik. Laso apotsi alangtum aphan thangvanpi moi sitame Karbi apohi pawe sitame alangtum aphan nelitum karcho lapen bidi suri kachohang pu ason pensi nelitum Langmepi havar amei Karbi Kurusar Chingrum havar amei ahin pen sitame nelitum hamphang asong pen nelitum hamphang amei pen nelitum laso Kurusar Chingrum Amei. KKSA Langhempi havar amei atum pen KKSA Tiripi asai hem an nanghumrisi KKSA Tiripi along klembangphu bangpi atum aphan karchopon thek apot KKSA Tiripi akonchunbang Wilson Tisso pen kachoro pajirpon. Lapen non kevangji Chithi niphai 16 arni abangke KKSA mahang athek arni alir alon pen kachalonpon thekji aphan semi chesik chedangponbomlo puta alangli pen puthot pachiniponthu. Ta penang an samchom amei sengponlo lapen non kachesik nelitum ta havar tin pen non kachingvai dobomlo. KKSA mahang kethek arni Chithi niphai 16 non labangso KKSA mahang kethek arni na along nangchetongdunpo lapen nangcherap nangchetongdunpo pusi ningthelo. Pen alanglitum pini nangkarcho pen dak an kevang abangke ning arongpik anlo, de non haprang ason kalidetlo, de non abangke Karbi akhei atum aron barim adhorom pu aron atang anim rokom khei kangthim pu alam penang kachechini dam dolo lapen Langmepi rat aphan chorolo, Nijang Karbi Anglong angkang ke alanglitum si chari chalom ponpo KKCA havar amei pensi Nijang Karbi Anglong angkang ke chari chalom ponpo pulo pen ni. Keduk keboi arat atum inglong arlok rong rup arlo kedo-an arat atum aphan semi ahem thekup along semi mesen pen kejun alang avarsai kipi ponji aphan pura non kachari bom BJP sorkar atum pen Jal Jeevan Mission scheme semi deng ponlo. Bonsemi Karbi Anglong abangke labangso scheme kelele lapen ketangte pen an do ponlang. Lapuson thakthak si Langpher MAC constituency keparlo pon Jilangso havar arat atum semi lang kejun kedure alangtum penang an thepik lang ejoi kejun longji aphan semi kilometer hini kethom an ang ibuphu pen akeng pen damsi lang ejoi semi jun longji lapen lang ejoi aphan semi alanglitum chosok dam longji. Lapu-an kesung lang aphan alanglitum konat aningkan pen loni nangchechak nanglo. Jun alang avarsai kelongji aphan Jilangso havar arat atum pen EM Madhuram Lekthe aphan kachiningri pedo ponlo. Labangso kachiningri ateng pensi local MAC mate EM Madhuram Lekthe pen semi Jilangso havar arat atum lang kejun aphan kesung lapen keboi alangli chini pamesi Jakhong niphai 23 arni ke EM Madhuram Lekthe amethang chesurdun phutsi Jilangso havar an pale damsi Jilangso havar arat atum aphan mesen pen kejun alang avarsai kipi pon thekji aphan Jal Jeevan Mission scheme pen semi long esom ponlo. Mosti along kepaphinai pulo ke pu Jilangso Klordung laso havar ike lo. Dak arong arat atum akesung nai alam abangke lalo kejun alang. Lasi labangso kejun alang dak arong arat akopai lo. Penang arji keding pen lang kejun longle, latum lang kesok dam ta helo pikpik. Kilometer hini kethom an alanglitum lang kesok damji aphan ta chepakosto nangnang. Lasi ilitum detpi Prime Minister Narendra Modi ji a-scheme pen ilitum la Jal Jeevan a-scheme ilitum ladak Jilangso havar aphan pipon longlo. Pen ke pini pen abangke labangso scheme pangcheng ponji aphan tame a-machine amukha ta nangli-etlo, pen anujok ta nelitum non hejong sompon ik-etlo. Lasi neli dak rat atum aphan ta choningri tekanglo, je labangso scheme mesen pen kopusonsi lang jun longji ma, labang chelangdun pame nangpo. Te lason a-scheme ke longverve. Lapen ke ring ta adon tin pachetang eton e. Lasi labangso scheme pensi ilitum adon tin tame lang abangke longponpo. Lasi labangso scheme abangke kelang kecharine abangke lake dak methang arong amekar arat atumsi labangke chelangdun nangpo. Contractor atum abang hoitu ale aphan keklem kon ma kenangji labang klemkledet tahai. Lason jongsi dokok pulo tangte lake neli ta kaita puverlo, neliphan nang khobor iknon. Lapen ke nanglitum rong asar pen chenglok, nelitum PSO president committee atum do, rong arat atum do, latum abangke chelangdun lot nangpo. Kosonsi mesen pen athe bang-e batai si nangsompi tekangpo. Kam tanglo handover lo pulote bang akam avelo ke daito avelo. Lasi la handover ave angkosi ilitum abangke chelangdun pame nangpo. Lapen ke tovar non abangke hoitu labang bihek tahai. Sitame mo arnisi ningkan ingkoi aphi tame ba ningkan ke bale ba ningkan hini thom aphi tame jongsi tovar akethe longlo pulo tangte hala pipe jitu kesom tang a-pipe tame ako paheno thulap ti mati di. Tovar pen abang asapso pangjar muchotsi laso pipe tame sompon nangpo. Future planning lo hedi. Lahai ta matha. Jilangso havar arat atum pen lang ejoi kejunji aphan ta kesung nang labang ke ningkan thomkep anso si tanglo. Bonsitame non kekhi bom EM Madhuram Lekthe abang lapuson varsai kimi nangkevan pipon thek apot rong arat atum pen sitame EM Madhuram Lekthe aphan kachoro pajirpon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Nelitum longlo pulote ba kelonglo pu-ansi nelitum ta rat atum ta ning chethelo lapen nelitum ning sampik ano EM sir, sir Madhuram Lekthe sir aphan ta ansose suri suri kardom pajir. Nijang Karbi Anglong along Assam Mela scheme pen tovar keselam pon kedeng pon along penang an lam kelam phong dotanglo. Laso aphuthak pen longle kedunvek abangphu bangphi atum jongsi compensation kelong unde atum dolang pulo tangte tokjir alo pen nangpachini non pu CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini pondet pen aphi rat asai klem abangphu Krishna Timung pen japon linsi labangso longle kedunvek atum pen compensation kelongdunde atum an aphan sitame amen list tok ponsi Dongkamukam Circle Office along an tokjir alo pajirdamlo. Laso aphuthak pen klardak pen kachini ponji aphan pura Jakhong niphai 22 arni Dongkamukam Circle Office amondol lapen Dongkamukam Forest Range atum chelangsi Phong Lenchi Deka Sumo Phong ahavar an humri dam. Labangso kehumri dam ahut sitame rat asai klembangphu Krishna Timung pen sitame chetongdunsi hadak havar arat atum pen compensation kelongdunde vek abangphu bangphi atum pen lapen mondol atum aphan sitame chingki chethan pedopon. Laso along longle kedun vek abangphu bangphi atum pen sitame compensation abang kelong vek nangji pu pen mondol atum aphan klardak pen pachinidun pensi ridak sitame chipidun rintilo. Assam Mela scheme pen kedengpon suri kuti isi atangka hokponlo. Laso along longle kedun vek atum abangke 85 atum do. Alanglitum pen ke non anta compensations longponpelang. Lasi labangso kehumri dam ahut sitame lapu-an mondol atum pen sitame compensation longvekpo pusi alanglitum lamchak chechakponlo. Lasi kelongdunde atum an sitame compensation abangke longpo bon pusi ning thelo pusi rat asai klembangphu Krishna Timung pen pachinipon. Ti mane neli homosti kaike si chingkra phu, chingkra ver amonit saide lopo. Ahok tahai mane inut banghini abangke kedunde chinam dokok tahai. Longle mane le pen dokok tahai. Semi 99% amonit atum ke kachine pensi kedunde pusi neli chinidam. Athema penang atum do alutin thekdak labai corruption le sini dolo dak abangke thekdaklo. Alutin atheklong tahai po. Lasi laso kachejok longni aphansi ajak ma important si pere do mondol amang mane. Ko-ansi information me notice kipini kapali dam aso ateng palidet abang dokoklo. Lasi neli kachini kangtung ma lalo. Pini labangso survey abangke athon dodam nangpo si mathamlo. Athema lasonsi pote athema keduk arat saide, dak ke methang pattadar saide po chelongvek nangpo. Nangli men lapen nangli kopi arpu si dengbom lapen labangso aputhak. Neli men ma Krishna Timung, neli ke social activities, neli abangke social activities amonit, neli abangke mane party along pu amonit abang ta kali. Jongsi laso neliphan amep nangpaklang, nanglitum theklong tahai po. Laso amep ateng pote mane kapuri an abangke palong aphan bor-i nang pusi alang abang si chakanglo. Dak exact a report ingde pathai pusi alang mane pintu manang chak chakanglo. Nelitum aphan chot kali, dak pattadar ba sosi si chakanglo. Laso ateng pen nelitum chong nangkok punon abangke. Ko-an a result si klangji ma. Lapen, neliphan chinidetlo semi dak Dongka Revenue area ateng pu dak 0 point pen up to Tumpeng anlo. Distance abangke. Laso logot pen abangke neli non ke-otdun dong abangke dak Dongka up to dak 0 point si nelitum ke-ot pilo, kelongledun aphan. Mane KCN chuningri pilo. Lasi exact amount abangke ahoklo dak social media nangtum chilo 1000 crores pulo. Exact amount dak nangkeli abangke la abangke ako non ma pangdak ri de la ma si exact amount ma chi si delo. Anta pini ladak mondol. Neli ketheklong ateng pote exactly neli along 45 do. Neli jongjong pen ta neliphan nangpi hoi ta. Lason bong pu alang henda pi total pini 85 kedokoklo pini. Kelongde atum. Patta dodong pen kelongde atum 85 kedokoklo. Nangtum nangli chinidun ateng pu labangso. CM sir, anu sir ilitum anuttin theklonglo. Je jongsi kelongle ahok dokok. Patta dodong pen pote nelitum complain nangpali noi. Bor-i pipo pu ajoine si nelitum nidam me klem pilo, pu alang kedang som me klem pilo. Laso ateng pen pini nelitum complain nanglo pilo, dak circle office me, pen la in charge aphan pusi me, department in charge, Tisso sir kai aphan nelitum pilo, EM aphan. Laso ateng pensi reaction abang do si pini arni abangke dak atum high command pen KC pen nangtoi si pini abang mama si kelongle dolang ma. Pu ajoine pini abang dak humri abang lo. Pini abang Kedamtang Jakhong niphai 22 arni Volongkom Aji Football pathu aklam along kechengsi Summer Football Tournament angdung kiti pathupon. Labangso angdung kiti kepathupon atum labangke Jirsong Theri Kiri Club lapen FC Kingfishers atum angbong pensi pathuponlo. Ahut an abangke kethek kachedai koi ajoksi goal chipi thekthedetlo. Aphi kerem kehai chepatini ponji aphan tie breaker mate penalty chitur pensi kerem kehai sitame chepatini ponlo. Jirsong Theri Club atum pen ketur thekchet ajoksi labangso tie breaker sitame chepahai pondetlo. Labangso angdung kiti kepathu along alohi aman pen EM Madhuram Lekthe pen chenglok kaprek prek man pen kedum ta chetongdun. Labangso angdung kiti kepathu along kehai atum aphan tangka 20,000 an nong-e pajirpon. Lapen keremdundet atum aphan ke tangka 10,000 ansi anong-e pajirponthu. Lapen labangso kepathu along semi thekreset atum aphan semi kaprek kaprek nong-e pi pajirpon. Lapuson kepathu along kepaprangponji aphan semi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi nangcherap nangchetongdunbomlo. Lasi non neli ahin pen semi kevangjilang apor semi neli un-an pen ke nangcherap nangchetongdunpo pusi EM Madhuram Lekthe pen semi pherangke athengno ningjepon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Volongkom Aji FC atum pen kachiponsi pini labangso a-tournament pini angdung kiti lo mate final match pini pajutpon-iklo. Laso final match along ihin a-team abang Botole Sports Association pathu aklam along Volongkom Aji FC atum pen kachiponsi pini labangso a-tournament pini angdung kiti lo mate final match pini pajutpon-iklo. Laso final match along ihin a-team abang ke kehai team lo mate champion team lo lake Jirsong Thari Club, Jirsong Thari Kiri Club ahin pensi chepahaiponlo Terang arong ke. Lapen ke runners up labang ke Sikari Gate mate Kingfisher FC ahin pensi labangso chepatelo runners up pen longdunlo. Pini arongpiklo, osomar atum non pathu chihungpik anlo, ilitum dak Langpher ahavar along penang an adim kepathu abang ilitum cheyaponlo, lapen ke osomar atum ke kepathu ta langmepikpik, lasi lahai ansose pathu nat kepachihungji aphan ilitum bor-iponbomlo. Ilitum a-CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang, alangli KASA along a-president mate CEM sir alangli ahin pen tame la kepathu nat abang penang an kepachihungji aphan bor-iponlo. Lasi nelitum kedamtang nithom niphli aphrang KASA jitu lamhang kethek arni CEM sir pangdakpon tanglo, je CEM Gold Cup sitame prapjin pen pathubiponpo, lapen ke MAC Cup, MAC Cup abang ke homosti tin mate MAC constituency tin labangso kepathu ta bipon-ikpo September achiklo pen. Lasi nelitum penang an team select ponbomlo, nelitum la committee ahin pen select ponbomlo, komat ma osomar si pathu theknei nei ma, kethek kadokave ta kethek seno sita laso angbong pen kepathu langme muchot atum aphan asap vaiponlo, lason dolo. Lasi nelitum prapjin pen MAC Cup sitame ladak pathu nelitum thekponlo. Lasi choro parlo, nanglitum media ahin pen sitame penang an apor nanglitum dak nangchipidunlo, lapen ke pathu nat kepachihungji along ma sitame nang penang an kachethekponpo pusi ninglo. Lasi kethan ami alam abang ninglo, ilitum kadokave ta la kepathu aning kehang osomar atum aphan abang aning karong dula. Neli pen than ta la. Pini birta abang ke la-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kardom.